1975 сыл күһүнэ Үөһээ Бүлүү улууһун оччолорго Нам нэһилиэгин Балаҕаннаах учаастагар комсомол оҕолор фермаҕа үлэлии тыа хаһаайыстыбатын өрө тарда кэллилэр диэн үөрүүлээх сонун дьоҕус учаастак олохтоохторун тилийэ көттө. Мин били Покровскайтан кэлэрбэр били туох диэн Үөһээ Бүлүүн диэни билбэт этим һэ. Биһиэхэ көннөрү Бүлүү эрэ дииллэр этэ. Алын Бүлүү, Орто Бүлүү, Үөһээ Бүлүү дииллэр этэ. Ону мин хайдах үөһээтин талбытым. Үчүгэй баат иһиллэр этэ үөһээ диэн һэ. Ол аата ханан үөһээ баара буол дии саныыр этим уонна хайдах дьон олороллор буолуо диэбитим. Ону кэлэн баран түһэн бараммыт өр-дөр 131 массыына буолбатах буол тыраахтан туһунан да барбыппыт. Ону самолеттан түспүппүтүгэр өссө өлбүт киһилээх этибит. Ону ол киһини ороһуга быраҕаммыт кулуһуннааҕынан интэ билин кэлбит эбиппит эймэлэгинэн онно дэриэһинэй баа туохтара өйдөөн хаалбытым киһи уохтарын биһи диэки холо Покровскайын уохта уохта манна дьиэ курдук уохтаахтар эбит онно аһа дьиктирги дьиктирги кэлбиппит уонна күһүн этэ күһүөр айын этэ хараҥа баа этэ онно кэлэммит биир дьиэҕэ түспүппүт элбэх буолан онно кып-кыһыл борщ миин буһарбыттар этэ балаҕаннаахтар эмээхситэ онно манна дьиэ баа туохпут лэппиэскэ астаабыта үчүгэй пылааска түспүппүт онон уһун күнү баһайанааппытын олох сылаабыт гин таххан хаалбыта. Чулуур тутар этэрээккэ оскуоланы саҥа бүтэрбит уон сэттэлээх уон аҕыстаах оҕолор өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан хомуллан уон үс буолан Эрчим фермаҕа үлэлэрин саҕалаабыттара. Үгүстэрэ ынах сүөһүнү саҥа көрөр буолан ыарырҕаппыт күннэрэ, ытаабыт да түүннэрэ элбэх буолара. Дьаһасыҥытыгар ол туохха хотоҥо илдьэн сүрбэ тыҥнахы туттаран кээстилэр, хара халаат биэрдилэр. Ону мин возмущайся гынабын, мин махан халаат биэриэхтээх этигит диэн. Оны аппарат көрдөрдүлэр, мандык-мандык гынаҕыт игин диэн. Аны ынахтарбын вообще араарбаппын. Мин көрдөхпүнэ барыта биир сырай курдук. Бэлиэтээтибит, ким кулгааҕар баайбыт, ким муоһугар баайбыт, ким кутуругар баайбыт иҥнэрэхинэй быалары өҥнөөх быаларынан бэлиэтээн аны ынахха с какой стороны подходить да билбэт кэтэрбитин олорорбутун да билбэппит өссө кыратык мөҕүллэ түстүбүт очо тоҕо кэлбиккит ынах ыйыҥын диэн аны ынах ынах миигин көрдө диэн баран олбуор үрдүгэр олоробун олох тахсып түспэппин кутталбыттан төһин оннук үөрэнэн ыан бастаан олох ынырык ытыыр этим мин вообще илиим кыайан ыабаккын барта маннык синяк буолан хаалбыта вообще биир да капелька кэлбэтэрий тардылыы сатыыбын тардылыы сатыыбын онтон олох барабын дьиэбэр барабын иин олох паникалаан эҥин этим онтон балтым хата олох уох барбаппын бачча кэлэн баран хайда бараары гынаҕын диэн тутан ону хаалбыппыт ону үчүгэй баайтык үлэлээбиппит Плааммытын да бүүллэрэн биэрдэхтэринэ ол крылоттан крылога сүүрэкэлээн миэхэ 400 граммны бэрис плааммар тиийбэт. Аныска мин эйиэхэ бэссиэм игин диэн плааммытын толороору оннук эн ол плааҥҥын толорон иһэҕин дии игин диэн буолан плааммытын бары толороорубут олох ньиргиччи үлэлиир этибит. Оччолорго Балаҕаннаах учаастагар бэкээринэ диэн суох этэ. Онон оҕолорго саамай күндү кэһии килиэп уонна лэппиэскэ буолара. Биригэдьиирдэрэ Николай Уларов кыргыттарга анаан уолугар уктан аҕалар лэппиэскэтин сылааһын билигин да өйдүүллэр. Аны тухтарбыт халайааччыларбыт наһаа үчүгэйдэрдэ олох. Николай Петрович Уларов диэн биригэдьиирдээхпит. Ол аҕаны бэйэтэ эмиэ баҕайбыта. Оны биһи балахатыр саастаах курдук көрөбүт, той кини наһаа серьезно егин буолар быллааччы. Оны кини кэллэҕинэ дьэ киниэхэҕэ хайыбыт диэхпиний, кини иһин туора тутурдаах кэлэр. То килиэптээх буолар, то лэппиэскэлээх буолар. Хатыр итинник астаах кэлэллэр һэ. Оны биэс хатан свидан астаммаппыт килиэппитин килиэптин наһаа проблема буолааччы. Ол иһин кини киирэн кэллэҕинэ уолугун көрөбүт сөп. Оны кини маннык хаһыкка хуулаан баран хонун иһигэр лэппиэскэ дьэкэлээччи. Ону көрөбүт сразу. Ол хана хаамы билинсэ буну хатер ол лэппиэскэ сылааһын курдук өйдүүбүт эмиэ Николай Петрович. Хомсомуол ыччаты кытта үлэлиир көрүҥэ олус элбэх этэ. Сүрүннээн производствоҕа үлэни таһынан спортивнай, культурнай тэрээһиннэр, күүстээх субуотунньуктар барыта кинилэргэ сүктэриллэн, кинилэргэ эрэнэн улахан соруктары туруорар этилэр. Түөртүү алтылы буолан икки квартира уосайы биэрбиттэрэ. Онно дьэ олороммут үлэлээн, сарсыарда аайы алтаа таххабыт, киэһэ бары да түмсэн, ким бүппэтэххэ көмөлөһөн, киэһэ аайы таххаммыт бары волейболлаан, бары күрэхтэһэн, оттон дэриэбинэ уолаттар бары кэлэллэр этэ, оонньоһон бөҕө буолааччылар. Уонна күрэхтэһиигэ бары туох буоларынан онно киллэммит, онно кыттаммыт. Уонна бу Шамаева Люба диэн эмиэ Үөһээ Бүлүү кыыһа. Биһи хас субуота аайы Үөһээ Бүлүүгэ олорор буоламмыт Үөһээ Бүлүүгэ кэлэр этибит. Онно куруук сатыы сылдьабыт. Үлэбит кэнниттэн киэһэ чай кэннэ чэ хайын биэскэ эҥин бүтэбит. Ол кэнниттэн дьэ Үөһээ Бүлүү сатыы барар. Уонна киэһэ аҕыс диэки төттөрү төннөн кэлэбит. Дьэ ол кэлэн бараммыт дьэ эмиэ сынньаммаппыт, эмиэ оонньуу хайыы барабыт симмиир. Оннук кырдьааччыппыт. Фермаҕа биир сыл биллибэккэ ааһа охсон, эдэр хомсомуоллар дьиэлэригэр тарҕаһар кэмнэрэ бу тиийэн кэлбитэ. Кылгас кэм иһигэр эн-мин дэсиһэн, өйөһөн-өйдөһөн, үйэлэргэ сүппэт доҕордуу сыһыаннанан, манна үлэлээн ааспыт бэлиэлэрин ытык сэргэни туруорбуттара. Бу сэргэ билигин да баар, төһө да түөрт тахса сыл ааспытын иһин, кини үтүөнэн, сылааһынан угуттуу турар. Маны буоллаҕына олохтоох уол Сергеев Тимофей Александрович диэн эдэр ыччат баар этэ. Ол биһиги дьулурдар кыыспытын Ньурба кыыһын Александрова Рая Раиса Михайловна кэргэн ылан билигин үчүгэй ыал буола олороллор. Тарбаҕар сүрдээх талааннаах уус-баай уол. Кини бэйэтэ бу оҥорбута, онтон бу түөрдүөнү сылы быһа сүрдээҕин түспүт. Бу сэргэ уһун баҕайыта биһи хантайан көрөр этибит, онтон билигин түһэн син биир хантайбыт да буоллар түстэҕэ дии. Бириэмэ иһин биир тугу барытын ылар. Бу манна оччолорго билиҥҥи курдук профиль диэн туох да суоҕа көннөрү чаалбаан этэ. Бу маны тугунан чеканка ньыматынан маннык тэһи анньан суруйбута. Здесь работал комсомольско-строительный отряд Дьулуур 75 диэн. Аҥа быһыылар Бу балар 13-тэр, 13 кэлбит оҕо бу хас биирдибитэ маны биирдин оҥо быһыы. Балларатыгар буолаттан биһиги төрдүн биэс сылынан баҕар дэлээтэххин биэс онтон кылбата төрдүн биэс сылга диэн кэлэммит ким хайдах туох үлэһит буоларын, ким олоххо туох баҕалааҕы ыра санаабыт хоруйбуппут уонна манна бутыыканы капсула курдук буппут метр аҥаара курдук дириҥҥэ. Онтон бэһэргэбинин түһэн арыыбы диэки сытар. Ону аны кыһылынан кэлэн хаһаммыт оттон көрүөхпүт. Онтон ол кэмнэргэ Дьулуур оҕолорун кытта бииргэ үлэлээбит Балаҕаннаах нэһилиэгин төрүт олохтоохторо тутар этэрээт кэлиитэ нэһилиэк олоҕор биллэр суолу хаалларбыта, улахан сэргэхсийиини таһаарбыта диэн үөрэ ахталлар. Мин буоллаҕына бу Дьулуур 75-и кытта биир эчим хотонугар үлэлээбиппит. Оттон хаамай оттон кинилэр кэлбитэ 75-кэ кинилэр кэлбитэ тамалаҕаннаах өрө били умайа түспүтэ диэбит курдук ото ыччаппаҕа буолбуппут. Мин үйэм туохатын таһаккалаан оттон бу пенсия таххахпыт үлэ бу туоҕантан буолан 2 тыһыынчаны ылбытым. Мин манна 2 тыһыынчаны ылбар ахтан ааһыахпын баҕарабын биһи кэккэбитигэр суох Прокопьев Александр Трофимович диэн уонна буоллаҕына Эндрийскэй Александр Иванович диэн идэлээх танаһыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххин кинилэр биһиги хаамай сүүрбүт-көппүт дьоннорбут. Онно хайда эрэ долгуйаанныыбын. Ынах ыыбыт, аны били хотоммут муостата сааҕа туолан хаалбыта ол иһин дьэ үксүн били бойобуой көрүҥнээх буолан Александр Трофимович биһикки дьэ баалынайынан дьэ ол хас даҕаны алта биэс тайака хаһааҕын дьэ соһон бөҕөбүт таһырдьа таһара кыргыттарбыт була эдэр буоланнар ыыллар эдэр оҕолор буоллаҕа дии 18-таах 17-лээх 19-таах кыргыттар кэлбиттэрэ онтон дьэ ол кэнтэн салгыы ити атыттар кэлэр бириэмэлэригэр хороҕор быыһыгар дайааккалаан хороҕор ниирэ көрөн хороҕор баанньыкка үлэлээн холкуоска үлэлээбэтэх үлэм диэ суох наһаа үчүгэйдик олорон үлэлээн ааспыт эбиппитин дьэ билигин саныыбын ол хотоммут дьэ ити суулла сытарын көрө-көрө прямо тамньыйан ылбыт былыргы үчүгэй эдэр ааспыт ааспыт кэмэ буоллаҕа дии. Бу көстөр сулус быһыылаах кутаа уот олоҕо өссө хомсомуол сылларыттан баар. Манна билигин да олохтоохтор эдэр ыччат кэлэн кутаа уот тула олорон ирэ-хоро кэпсэтэн, күлэн-оонньоон барар ытык миэстэлэрэ. Кэлэн турарбыттан наһаа үөрэбит, уруккуну санааммыт уонна бу постоянно балаҕаннаах ыччаттара даҕаны дьонноро даҕаны манна сөбүлээн сылдьар сирдэрэ. Бу манна ханнык баҕарар көрсүһүүлэри иҥин кэлэннэр куруук маннык бу манна постоянно костер уматар сирдээхтэр. Ону хаһан да китиппэттэр, бөҕү сыыһы мунньубаттар, сразу растаан иһэллэр. Ол иһин көрөргө курдук бу холобура костер эрэ олоҕо көстөн турар. Уонна итиннэ кыра остуоллаах, онно олорон киһи доҕотторун кытта уруккуну, хойуккуну санаһан кэпсээн ааһарыгар наһаа үчүгэй табыстаах сир диэн саныыбын. Холобурдаан эттэхпинэ, бөөлө хайдара оҥоллон эрэ курдук онтон эмиэ туох кэмиэ кэлбитэ, онтон дьэ билин аны били хаҥа атын тааҥҥа таҕыстахпыт. Онон ити бу оҕолор кэлэннэр кэмҥэ Дьулуур диэн ити Харбин Миисэ, Данила Виталий ити диэннэр мин ол хааны туох да техника астыга уох ол ол ити уолаттары туора туохтар курдук көрөтүм. Кинилэр ол өйбөр киирбэт. Шасси тракторынан үүт таһаллар этэ. Тымныы баайа намҥа иҥин. Ол техника астарыттан бу. Бэм хаасты уолаттарым. Ону хайдара ордугургу иҥ көрөрүтүм. Ол мин оннук кимиэ тугу билин да кэйниппин. Техника астаҕам уох ону биле атын дьон ити кэлбитэ уже хайдаар оннук туохтуур этэ. Туохха өрөгөтөҕүллүү сэргэхсийии кимиэ тахсар били тыын киирэр. Оччотооҕу кэмнэргэ биригэдьиирдэринэн Уларов Николай Петрович, Сопрунова Мария Семеновна ситиһиилээхтик үлэлиир кэмнэр этэ. Бу стройотряды кытары наставник уонна көҕүлээччи быһыытынан биһиги нэһилиэкпититтэн бу Ныныр Руслана Афанасьевна улууска уонна республика биллэр эдэр ыанньыксыт үлэлээбитэ хамсаабыта. Кини 2 тыһыынча тахха киилэ үүтү биир ынахтаныыр этэ. Ону таһынан бу Гаврильев Егор Николаевич Малааннаахха уһун кэмҥэ сылгыһыттаабыт дьоннору уонна онтон да атыттары бэлиэтээн ааһыахха сөп. Онтон ити хамсааһыны билигин даҕаны мин санаабар тэрийиэххэ сөп буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ итинник хамсааһыны ааспыт сайын Таатта улууһугар кыргыттар мустаннар эмиэ фермаҕа тахханнар биир ый үлэлээн хамсаан эмиэ сэргэхсийиини таһаарбыттара. Итинник курдук сайынын да буоллун, сайылыкка тахсыыга эбэтэр холобура бу үөрэххэ киирбэтэх оҕолортон холобура подбордаан, сүрүннээн эмиэ итинник этэрээттэри тыа хаһаайыстыбаҕа таһааран үлэлэтэр буоллар, нэһилиэк маассабай даҕаны художественнай маассабай уонна производственнай олоҕор күндээх туһалаах буолуо этэ. Араас улуустан кэлбит оҕолор биир сыл иһигэр балаҕаннааҕы ис-истэриттэн сөбүлээн, манна ыал буолан, 13 оҕоттон сэттэтэ билигин Үөһээ Бүлүүнү иккис дойду оҥостон олороллор. Онтон тутуу этэрээтигэр үлэлээбит биир сыллара кинилэри тулуурга, дьулуурга үөрэппитэ диэн, олохторугар суолталаах кэминэн, онтон бу дойдуга кэлиилэрэ кинилэргэ дьылҕа хаан анаабыт күндү бэлэҕинэн ааҕаллар.